Why, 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 Afrito, tiempo. me marcó la tilde, tu mamá era Maltilda y le puse Matilde, solamente igualmente que te vibre. Esto es rap de tigre, el Z es del quinto escalón, me cabrecé más piola, el Z de Wilde. Y he peleado solamente que te vibre, lo tuyo mucho estilo, poco acote, no me sirve. Improvisación, me dejan cargar la maníbula, te dan el quinto escalón, yippee yo. Yippee yo, no pueden hacer nada, vos no me digas nada. Acá te van a acabar para tu cara de nada, que no dice nada, nada, nada. Ey, como un player sé que lo ejecuto. Este es el afrito, lo parto en un minuto. En el track sí me dice que es Matilde, puta, yo no vengo en Matilde, te voy a poner los puntos. Que te quede más en claro, porque mi rap sí que tiene habilidad. Esto es norte y sur, la zona no la voy a separar. Mi rap deriva quien deriva de rivalidad, bandiga. Esto es habilidad de rimas, tonto. ¿Ves cómo te rompo de nuevo? Yo sí que estoy loco y estoy prendido fuego. No tengo acote repetido si te dan los huevos. Aplauso. Jurado magnífico. Ahora me saludan, guacho. Jurado magnífico a la cuenta de 3, 2, 1. ¡Pasa Nacho!